Ada yang ingin kami beritahu, suara-suara kecil yang tak sempat mereka ungkapkan. Tidak besar memang pekerjaan mereka, tapi ada pengaruh besar di balik keberadaannya. Bukan tentang besar kecil pekerjaannya, tapi tentang kebanggaan yang mereka dapatkan. Karena sesungguhnya tidak ada yang boleh meremehkan sebuah pekerjaan, entah itu besar atau kecil. Karena sesungguhnya semua orang yang bekerja keras untuk memperjuangkan sesuatu patut untuk dihargai. Karena itu, kami menyebut mereka pahlawan jingga.